Bini bai khe beng rok ha. Bwswk birma nangwi bo kha brum tongo thaiman kama. Chwng tini chini o Upendra Nagar ADC Village Committee ni under khopjak. Chini Sendrai kamini chini takhuk Rakesh Debbarma bwsla, Robia Debbarma, cherai umor 6 years wngmano. Borok daily no samung khlai chalai jao, bigra nukhung sukjayani bagwi. Tini borok twio sikam khocham thangthani, bumani logi thangthani, twio kwlwgwi kwlai tongmani kebo siliya. Aboni bagwi o chwrai tini bini langma chokha. Ai chini amchaini joto lukurok saharmani logi logi nang phainai phaikha. Belai no kha khamkha o chwrai naithok amswk torsaman jorao bini langma tini arikha. Chwng obono sao, buma bupharokbo chwng omo hai khe chwrairokno naikolnani belai no nango. Phiyaba borok tini obabni tongmani bagwi bwsano naikolna phano jora manliya, o sikamo khosawi borok tini achina nangmani bagwi belai no omono belai kha khamkha. Tei bong nukhungo o kha khamani jorao chwng joto amchai lukurok tongo bong logio. Teibo kha khamani kok hwnkhe borok asa chukjaya, chukjakya, ekdom chukya, chukya nukhung tongphano borok tini o nukhung nainaimani bongni family ni card bo APL se. Tini ang bongni oborokno ang notice khe tlangkha. Je bwskangni jorao dakti dakti no borokno nok rok rinani tei bongni APL card no chwng bahai khe borokno BPL swnamwi bongni manthaino tikhlainani abo chini daitto tongo. Joto leaders rok chwng borokni bagwi chwng bwskango chwng samung khlainai. Tei o cherai naithok omo tei thwimani nugwi chwng joto amchai lukurok kha khamjak. Tei chini jotono kha khammani bong nukhung logio tongo. Tei bwskango chwng borok naikolnani bagwi chini amchai joto lukurok chwng tiyar tongo. Padmabil block, Upendra Nagar, Sunraibari, 2 nong ward. Hingke borok atwi dhorona 9ta hoite 10ta ni tei omo borok buma songbai logi logi thalaima kho. Sikamo khochana hinwi hingke aro khodai tongkha borok yang tukulai tongkha hingke borok olo khai saimaya cherai bai cherai kwlwklai tongkha hingke. Hingke olo khai saphano khochanani borok khochalai liya. Hingke parani borok rokno sawi aphano olo phai pal pal thalaikha. Olo khai aphuru khochawi ekdom wngkha mankha ta bono langma chojak. Hingke langma chojak man khai aphuru hospital o twlang laikha Baijal hospital o, Baijal hospital twlang kha aro doctor sao already dagan langma kwrwikha choi thang hinwi. Hingke aphuru khai kisa nogo twi phai phai karina hinwi laikha, hingke irok kari phano tei borok sana lama rok bo kwrwikha ba. Tei takhai eko thwikha hinwi pastor rok khainani bebosta nai tongkha. Bini hingke dhorona 6 bosor rok wngkhana. Taklai class 1 o borti khaijak. Hingke cheraini bumung hingke Robia. Bini buphani bumung hingke Rakesh Debbarma. Hingke borok to agini simino chaya chukya, ekdom bo nok nukhung bo hamya. Hingke aswk ta je somoi wngwi thangkha, wngwi thang phano boni BPL card, hingke tei borok hai phano handicap se romjago borok. Hingke bongni bata rok bo maya. APL bo, APL card bongni, hingke tak bo borok eko atwi kheno choli tong ta borok khaikhe bo mankha. Hingke ba machaya borok bui kaisa buisu kharukjagwi mairum rok kun somoi rogo rohoro. Angni bisoi bo waisa wuisu rohoro, hingke rang rok tongphuru khe bo kom bes 50 taka mairum 2 kg om rok khe rohoro waisa wuisu. Hingke sob dino ang bo rohoi maya, bui bo nai maya bo to. Hingke atwi rok khe choli tongo. Hingke rega rok borok tabuk bo khas khailiya. Hingke